lupa kalau buat willy-willy, tapi sayangnya gue nggak bisa willy. Jadi gue putar balik aja lah, soalnya udah sore juga, udah jam udah jam 6 anjay, hampir jam 6 sih, 5 menit lagi jam 6. Kita pulang dulu. Oh iya, gue mau apa namanya, keber-keber dulu kali ya. Kalian mau nunjukin ke kalian sound si Gp7 ini kalau dipakai di Kawasaki Kelex 150 BF, dia bukan bokep. Kalian kalau apa namanya, ya seperti itulah. Jadi suaranya itu kayak gini. Bentar. Ini sorry banget ya, suara si noise-nya parah banget sih, karena you know lah, di laut kayak gini apa sih, anginnya itu gede banget sih. Ini laut ya, maksudnya laut, bukan empang lagi. Di sana udah laut. Kita netroin dulu. Anjir, susah banget. Oke. Kita cek sound si, gue tutup dulu. Kita cek sound si apa namanya, si Gp7 ini yang Predator ya. Kita geber tipis-tipis aja, soalnya udah maghrib juga, gak enak sama empang. Kita geber ya. Oke, 1, 2, 3. Nah, seperti itu. Gimana menurut kalian suara si, anjir itu ada orang ngeliatin, suara si Gp7 ini kalau dipakai di Kelex. Gue mau pulang dulu, sekalian pulang, gue record jalannya tipis-tipis ya. Let's go. Ini kalau apa namanya, kalau pakai ban pacul sih enak banget sumpah. Soalnya kalian lihat apa namanya, postur tanahnya kayak gini. Jadi kalau buat pelak sumo kayak gini udah cocok sih menurut gue ya. Soalnya ya you know lah, pelak sumo diperuntukkan untuk aspal seperti itu. Kalau untuk jalanan bertanah kayak gini lebih enak apa namanya, pelak berpacul kayak gitu. Oh ya, by the way, gue akhirin videonya sampai di sini aja ya. Soalnya kalau di sana sudah masuk jalan perkampungan, gue malu juga